Bersabar taat pada Allah, menjaga keikhlasannya. Setiap langkahmu, seluruh hidupmu, semoga diberkati Allah. Mahathir, kita ada nasyid. Kita datang sini bukan nak nasyid. Oh, anda rasa anak macam nak rasa jati diri tu, macam nak bernasyid. Tak boleh ke? Ya, kita tak boleh nasyid sekarang. Ya, boleh lah. Sekarang ni kita datang sini, kita nak sajak. Alah, sikit je. Tak boleh Mahathir, kita kena ada jati diri. Kita kena kekalkan jati diri kita. Oh, tak apalah, okey lah. Pelatu itu orangnya peramah, budi bahasa tersangat mulia, rendah diri melunak bahasa. Bahasa Melayu diculang menjadi lingua franca. Kurang adabnya berlapikkan satu. Dalam sejarahnya Melayu itu pegang lautan. Melayu setara dengan kuasa besar lain di Nusantara. Silat menjadi lambang pusaka. Mereka kaya dengan rempah ratus, santapan, masak istimewa. Namun itu dahulu. Hari ini undang-undang sudah dianggap usang. Hak asasi dan liberal menguasai pemikiran. Melayu itu kuat bersorak, terlalu gairah pesta tamasya. Sedangkan kampung telah tergadai, sawah sebidang tinggal sejengkal. Akhirnya mereka sering bercakap. Aku tidak mahu nasib bangsaku yang bertikam lidah menggores jiwa. Jiwa gores menyimpan sebab di dada bertukar luka. Luka yang terpendam lama merah menjadi darah. Darah kemarahan menyala-nyala bertukar nanah. Aku kebingungan. Betulikan? Dia menzalimi manusia. Dialah yang sebenarnya pengkhianat bangsa dan agama. Yang ada hanyalah cacian. Yang terakhir hanya jatuh menjatuhkan. Aku tidak mahu nasib bangsaku bertikam lidah menggores jiwa. Jiwa tergores menyimpan sebab di dada bertukar luka. Luka yang terpendam lama bertukar merah menjadi darah. Darah kemarahan menyala-nyala bertukar nanah. Aku kebingungan. Aku mencari halang lucu. Asobiahkah aku hanya mahu melihat bangsa yang maju dengan acuan celupan Islam yang padu. Aku bukan cari hak asasi untuk mengisi tempelan dan yang mustahil. Dahulu 2/3 dunia milik kita. Lautan samudra taklukan kita. Cerdik pandai ikutan kita. Tiga itu raja-raja Eropah terkencing ketakutan di
juga masih gagah perkasa. Itu semua cerita dahulu. Sekarang yang belum menjadi nenek sudah pandai menjual darah. Yang belum menjadi datuk sudah lemah diinjak penjajah. Saudaraku, hidup kita ini bukan seperti haiwan. Hidupnya tiada tujuan, hanya mampu sujud sesama mereka. Yang semut dipijak umat, yang gajah disujud pada. Itulah cerita haiwan. Kita berbeza. Hidup kita ada tujuan. Sujud kita pada Tuhan. Persoalannya, sujudkah kita pada Tuhan? Orang berkata, kami buat semuanya dengan maksud baik. Tapi mengapa? Dengan maksud baik saudara. Tapi mengapa maksud baik sama maksud baik bisa berlaga? Tapi mengapa dengan maksud baik saudara makin banyak bangkai budak, makin banyak bangkai budak dibuang belakang, makin banyak orang miskin kehilangan tanahnya, makin banyak umat ini pecah seribu kaca. Lautan keadilan bergema melangit, tetapi hakikatnya umat ini semakin sempit. Soalan saya sekali lagi, maksud baik saudara sujud pada siapa? Saudaraku, dua pengaku sujud yang sama berkata, kami berjuang dengan maksud baik. Tapi kenapa saudara? Tapi kenapa saat mengubah hukum, kita sang singa yang berkuasa perlu menyembah pada sang kancil? Kenapa? Wahai sahabatku, mari dengar sabda junjungan. Sabda junjungan. Man qala la ilaha illallah dakhala jannah. Wahai sahabatku, dia bangsamu, syahadah yang satu, kiblat yang satu. Aku hanya inginkan sepakat mempertahankan umat yang berdaulat dan tidak merempat di tanah air yang berkat. Mari kita bicarakannya lewat puisi, berlapiskan kata-kata manis dan ukhuwah, supaya kita disulap madah agar bahagia tidak begitu kentara. Cukuplah saudaraku. Sampai bila lagi kita perlu tunduk pada sang kancil? Sampai bila lagi kita perlu tunduk pada tempat selain mihrab yang diyakini sucinya, bersihnya dijamin Nabi, selamat sujudnya hingga abadi. Saudaraku, senja sudah semakin hampir. Cahaya mentari bentar lagi. Persoalannya, adakah kita siap untuk mempertahankan cahaya? Persoalannya, adakah kita akan tenggelam bersama atau kita akan siap mempertahankan cahaya? Ayo sahabatku, sebarkan pertanyaan ini. Kita lihat sama ada ianya akan menjadi hutan atau ia masuk ke sungai, berubah menjadi ombak di samudera. Kuserahkan pertanyaan ini padamu saudaraku. Sujud kita untuk siapa?